Dostum. Bir dakika çıkıp gelekiş. Жұмыс істеп істейді. Бір ай демалғаның жетпеді ме? Ертең. Демалысқа қайда? Шетелге. Енді екеуің ғана өзге елде жүрсеңдер, мүмкін жақындасып кетерсіңдер. Сезім толқыны екі телехикаясы. Саған да, толқынға да демалып сергіп қайту керек. Мен екеуіңе Бакуге 10 күнге жолдама алдым. Досым. Бір жаққа шығып келейікші. Жұмыс істеп істейді. Бір ай демалғаның жетпеді ме? Ертең. Демалысқа қайда? Шетелге. Енді екеуің ғана өзге елде жүрсеңдер, мүмкін жақындасып кетерсіңдер. Сезім толқыны екі телехикаясы. Саған да, толқынға да демалып сергіп қайту керек. Мен екеуіңе Бакуге 10 күнге жолдама алдым. Досым, бір жаққа шығып келейікші. Жұмыс істеп істейді. Бір ай демалғаның жетпеді ме? Ертең. Демалысқа қайда? Шетелге. Енді екеуің ғана өзге елде жүрсеңдер, мүмкін жақындасып кетерсіңдер. Сезім толқыны екі телехикаясы. Саған да, толқынға да демалып сергіп қайту керек. Мен екеуіңе Бакуге 10 күнге жолдама алдым. Досым, бір жаққа шығып келейікші. Жұмыс істеп істейді. Бір ай демалғаның жетпеді ме? Ертең. Демалысқа қайда? Шетелге. Енді екеуің ғана өзге елде жүрсеңдер, мүмкін жақындасып кетерсіңдер. Сезім толқыны екі телехикаясы. Саған да, толқынға да демалып сергіп қайту керек. Мен екеуіңе Бакуге 10 күнге жолдама алдым. Досым, бір жаққа шығып келейікші. Жұмыс істеп істейді. Бір ай демалғаның жетпеді ме? Ертең. Демалысқа қайда? Шетелге. Енді екеуің ғана өзге елде жүрсеңдер, мүмкін жақындасып кетерсіңдер. Сезім толқыны екі телехикаясы. Саған да, толқынға да демалып сергіп қайту керек. Мен екеуіңе Бакуге 10 күнге жолдама алдым.